Þór KR á toppnum í Pepsi-deildinni með fullt hús stig eftir 7 umferðir en Blikar eru 6 stigum á eftir. Toppliðið gaf tóninn á 24. mínútu þegar Sandra Meyer fékk boltan rétt utan vítateigs og lét vaða á markið án þess að Sonny Lára Þráinsdóttir kemur nokkrum vörnum við í marki Blika. 1-0 fyrir Þór KR. Rétt fyrir lok fyrir hálfleik sóttu donnurnar frá Akureyri og Blikin Heiði Sigurjónsdóttir braut á Huldu Ósk Jónsdóttur innan teigs og Gunnar Jarl Jónsson dómari dæmdi umsvifalaust vítaspyrnu. Sandra Meyer sá að taka vítið og skoraði af öryggi og kom norðankonum þar með í 2-0. En Blikar áttu líka sín færi í leiknum og á 50. mínútu áttu þeir frábæra sendingu inn fyrir vörn Þórs Káa á Sögur og Skvumundsdóttur sem lék aðeins með boltan, áður honum sett hann í netið og minkaði muninn í 2-1. En Sandra Meyer kláraði svo þrennuna þegar hún tryggði Þór Káa 3-1 sigur með marki 17 mínútu fyrir leikslok og norðankonur sendu því bikarmeistara síðasta árs úr keppni. Alla bara ömulega og fulla vera ekki að gera það sem þeir eru að gera núna sko. Það skemmtileg keppni. Og Sandra Stefán gríðlega stór og mikilvægur hlekkur í okkar liði en það eru allir að leggja sitt að mörkum til þess að við náum einhverjum árangri og það akkúrat að gerast. Já, þær skoruðu bara meina við en mér fannst við betri í fótbolta. Ég ekki viss að ég sé sammála því en hún stóð sér undir ágætlega.